Bonsoir, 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 vovô-tsika. Bon, occupé hely tatotato zegny anareo tsy maregny za fa za mitandregny fo ndraiky, za mitandregny fo raha mandalo a Madagasikara. Occupé hely fo fa ianao maramila mila mirikarika, mila miasa nefa retraité zegny tsy maintsy miasa fo. Voilà, zegny volaniko izy koa za mipetraka an-tragno loatra mitandregny volagnan'olo jiaby tsisy mouvement Madagasikara ao, olo mitaregny fa tsisy olo masaky mihetsiky, volaniko antegna eto, voilà, on sait plus quoi faire. Donc maregny za, na ino za tsy de mivolagna loatra resaka colonel Patrick igny. Pourquoi? Niany colonel Patrick mivolagna magnaboaka raha jiaby mandalo. Zavanareo vidéonakahy farany fahela, za mivolagna resaka Mamirahavatomanga, ary tsy zaza raiky, maromaro zay mivolagna zegny, resaka Mamirahavatomanga, resaka Lavany, resaka l'hôpital, resaka raha jiaby, isaka raha idiram-bola, jusque amreo karany miaraka aminazy. Fa ela zay nivolagna zegny, donc tsy vahiny aminay zegny colonel, bien sûr, zay mirespecte anao niany nasaky mivolagna fôtiny possible misy problème amindreo anao zio. Mais zay vahoaka mbola tsy masaky mivolagna zegny, donc manginy le vahoaka. Amare possible misy colonel hafa koa ivolagna. Teo colonel Charles nivolagna, zio colonel Patrick mivolagna, amare misy hafa koa. Za amizay koa en même temps maregny olo mankaratsy afakanjo Christian. Et pourtant, un député jiaby eran'ny Madagasikara, aparany afakanjo Christian, andraiky citeny Randrianasoniako, tsisy olo masaky mivolagna ao. Anareo mivolagna reo jaba, tsao anareo jaba nazony délestage ty. Zay ny volaniko, il faut être couillon pour accepter raha mandalo ao à Madagascar. Il faut être un vrai couillon. Tsisy ministre masaky mivolagna resaka délestage, tsisy député masaky mivolagna resaka délestage, olo aroe masaky mivolagna délestage, afakanjo Christian, andraiky tsy teny Randrianasoniako. Or que za des fois za tsy de d'accord amin'ny raha volagniny sy teny, tsisy olo masaky mivolagna. Zavanareo exemple Diego Suarez, ville morte, igny ataoko hoe ville morte. Anao karaha mandeha amin'ny cimetière, karaha film d'horreur. Or que maire Jean-Luc Javolojara teo, anao tsy mahita raha karaha io ta Diego tao. Zegny anareo volagna fa anareo asolo maire Jean-Luc Javolojara. Mbola tsy eniky mi-existe, franchement mbola tsy eniky nitirany Ray aman-dreny, soit tsy eniky namboariny Zanahary olo zegny. Mbola tsy eniky misy izy koa Madagasikara ao fo volaniko zegny. Izy koa mbola Madagasikara fo, mbola tsy mi-existe olo volagninareo zegny. Fôtony nagnino, atsika zatra corruption loatra. Atsika zatra corruption. Aia opposant, tsisy regninareo opposant. Zava pianatra, empaka amin'ny délestage, pianatra mbola mihetsy koa. Par rapport aminareo député, nanareo mankaratra afakanjo Christian, volaniko zegny, vous êtes pas dans le bon chemin les gars. Franchement zavanareo raha mandalo à Madagascar ao. Donc heureusement afakanjo Christian, andraiky sy teny Randrianasoniako mivolagna resaka délestage. Fotony anareo boka anareo mivolagna jiaby fa masonareo fa gila, fa tsy mahita, fa tsisy électricité amin'ny raha mandalo ao à Madagascar. Donc aloha nivolagna olo jiaby, olo magnano kare, zay raha mizafo, zay koa miobserve. Zay miobserve raha mandalo à Madagascar, zay miobserve. Azao olo tsy tenareo ao, azao olo iagnonareo zio. L'état fédéral, le groupe d'état fédéralisme, afakanjo Christian, tsy teny edivanareo,
Fôtony rô masaky mivolagna, zay masaky mivolagna, zegny tsy tianarô. Or que raha ataonareo koa nanjary, ok, bonsoir mon frère, bonsoir tout le monde. Raha ataonareo koa nanjary, zay ty tsy nivolagna anareo zay volagno, il faut être couillon mbola mahita fitondragna Andry Rajoely tsara. Ny anty les forces rô soit partiny Mamy Ravatomanga, soit partiny Andry Rajoely. Zegny zegny za contre raha volainy colonel Patrick igny. Fôtiny fa ela zany nivolagna resaka Mamy Ravatomanga io, fa ela ary tsy zaza raiky, tsy zaza raiky. Niana narô magnasary non, tsy surprise mon vieux. Za tsisy raha ma-surprise afo e. Niany fa hitanareo maromara état fédéral, état zay volagno, message nareo jiaby hitako kone. Nareo volagna resaka état fédéral, message nareo jiaby hitako. Areko anareo fa andeha hagnapijok'olo amin'ny état fédéral ao, i raha nareo androboka zay. Zay tsy roboka anareo. Da volako zegny, essayer fo baka. Essayer. Eko anareo andeha karaha tsy zay ao. Ampidirinareo olo magnano renseignement, alohana anareo nidiky renseignement volagno, asan'akazo pendant 22 ans. Zay ny volagniko, colonel Patrick mivolagna magnaboaka affaire-ny Mamy Ravatomanga, za fa nahay affaire-ny Mamy Ravatomanga raha fa hela. Raha zay fa naboabokako to, olo fa volagna karakôry aizany izy ty. Non, c'est normal. Za magnano renseignement. Karaha za magnano renseignement, anareo andefa olo agnatiny état fédéral ao magnirika azovy eto a Madagasikara miaraka amin'ny état fédéral io. Mandinia tsara nareo baka, mandinia tsara. Zay ny volaniko, tsisy olo a Madagasikara, olo pour l'état fédéral à Madagascar, majoritaire. Fa anareo tsy mazaka démocratie volagno, tsy volagninay ty miaraka aminay, ty miaraka aminay. Ambilavo zay miady ivelany, zay raha volagninareo zay tsy mijery. Anareo misy stratégie, zay misy stratégie koa, samby olo misy stratégie nazy. Anareo manambola, zay tsy manambola, zay misy idée. Ary manday simple, la vérité, aboakanay amin'ny peuple. Iny raha mandala Madagasikara. Fôtiny anareo afody maso, afody vava, afody même sofigny. Karaha io nareo tsy maregny, tsy mahita raha mandalo a Madagasikara. Ireo anisa ty, zay fa mahita koa. Ireo mandravatanareo fa hitanay. Ireo mamony ray aman-dreny aby io fa hitanay. Magnagajagaja olo aby io fa hitanay raha jiaby zay. Zay tsy hitanareo. Zay tsy hitanareo volagno. Zay mahita raha jiaby zay. Zay miobserve anareo fo. Mais chaque chose a son temps volaniko zay. Rome n'a pas été construit en un jour. Révolution, que ce soit américain, français, jiaby, ça pas Dieu tsy en 5 mois rô navita raha zegny. Never comme mbola 5 mois fo anareo jiaby fa mialamboetry. Anareo jiaby mialamboetry. De zay tsy mialamboetry. Zay ny tsy tetry. Zay koa ty tsy tôt ou tard volaniko zay, on sera là. Zay tsy maintsy eo fo. Natoa anareo teopaka anareo volagna anareo ataoata amin'ny Facebook tsisy raha vitanareo. Hay, karakory izy io fa hain'olo jiaby fa Mamy Ravatomanga na tsy amin'ny Facebook nahaizan'olo jiaby zay. Tsy amin'ny Facebook nahaizan'olo fa Andry Rajoely mavandy. Tsy amin'ny Facebook nahaizan'olo fa Andry Rajoely nangala nationalité français, normalement izy very nationalité malagasy. Tsy amin'ny Facebook nahitan'olo fa CENI nangalatra. Andry Rajoely tsy tokony président. Amin'ny Facebook raha jiaby zegny. Na ino nareo izy io masaky magnano Facebook. Karakory ahaizanay fa tsisy délestage, misy délestage à Madagascar. Tsy amin'ny Facebook anareo mitaraigny. Donc, ninay zalahy, ninay mandefo e. Oui, ninay mandefo. Ça c'est pas un problème.
J'aime continuer fou. Mais c'est pas parce que j'aime un guigne, c'est juste qu'on cherche, voilà, le chemin. J'aime ça, tout simplement comme tout le monde. Voilà. J'ai voulu que miad zeng tiniana 5 mois état fédéral karatireng. Zereng naro nato naro mkek zereng naro. J'ai voulu atsika gasy fanjetang na tsika diaby ia ro ulabi. Tout simplement, zeng fou. Yo tsisy merina, yo tsisy entendu, yo tsisy antemoro, yo tsisy sam malagasy fanjetagna andeha iady le système central. Donc, atsika miaraka miady agnapetraka état fédéral. C'est le seul solution volanko aminareo zegny. Anareo mitady intellectuel volanko. Fa maro intellectuel ni kahiako cette semaine firy. Tanàna mitana état fédéral. Ary tiandreo ary marigny raha volagninay ary volagnindreo fa tout ce que vous dites raha zegny nandiananay volagnindreo. Mais anareo juste retard anareo io. Question de financement. Question de financement. Le problème, azovy finance ireo mpangalatra ao. Misy karany. Misy vazaha. Misy Mamravatomanga, exemple. Ireo sambrao fo, tu vois? Mais olo tiandroso ndraiky tiandreo karaha io mandeha io. Tiandreo de magnano kolokolo io, tiandreo aferandreo mandeha jiaby teo, mamono jusqu'à mamono olo. Azafady, tsy anareo jiaby no si be volanko zegny. Tsy anareo jiaby no si be, fa anareo koa irandreo olo aby io. Zay fa mahay. Za tsy karaha tsy nosy be baka, za tsy karaha tsy anosy be. Mais fa hitatsika système nosy be. Zavanareo la banane. Ira navonini dunia. Zavanareo même Ravatomanga avant à Nosibé on déroule tapis rouge, tu vois, magazera tieton. Or que atika Nosibé tokony nietsika tsika tamin'ny faviany andraduer le conseil des ministres atsika ndraiky nagnaraka ro. Donc kaza megnatsiny olo zao mivolagna zay tsy mahatokony Nosibé, zay tsy mahasoko olo Diego. Atsika koa le chef de mamadika. Atsika koa le chef de traître. Zay volanko aminareo, kaza miditra amin'ny état fédéral, andeha androboka état fédéral-nay. Kaza menareo tsigny zay koa mamody varavaragna amin'olo fa hainay fa andeha miditra zay. Bonjour tout le monde. Natoa zay mivolagna zay, on va se méfier de tout le monde. Karaha nareo, méfiez-vous food, il faut se méfier de moi aussi. Zay ny volanko aminareo, méfiez-vous de moi. Karaha zay méfier de tout le monde. Comment dire, un homme averti en vaut deux. Zay volanko, zavanareo alohany anareo hiditra amin'ny état fédéral. Maromaro enseignement alainy antseniky. Anareo matanjaka zay koa ne matanjaka. Zay tsy azonareo karaha io fô. C'est, je vous avertis juste, za tsy volagna zegny mamitika zay, zay mamitika zay, zay mamitika zay fa, tu vois, quand le jour arrivera, la preuve miboaka io, anareo jiaby namitika tsy tia état fédéral, anareo tia état fédéral, fa anareo mipréféra vola, anareo mipréféra mandafy tanindrazana. Zay problème nareo. Tsy ameko tsigny, anareo niany tsy nina vary. Andradio lava andeha amenareo 25 kilos, alafinareo re mandreninareo. Zay ny problème ao. Atsika traître, zay volako. Tsy nagnapetraka état fédéral rango faela, or que majorité tsika mila zo. Tamin'andro radio ely volanko zegny. Izy nitondra zo, amitsika Diogo nisy traître atao. Tokony nagnapetraka état fédéral. Tokony napetraka état fédéral. Tsy Diogo fo volanko zegny. Or que olo jiaby fa nivory taratasy mivolagna bon état fédéral izy ty. Niboaka atao taratasy direct état central.
ny fitanan radio ila atsika apetsika atsika gouverneur volagny apetsika atsika gouverneur fa atsika tsy hagnano élection karaha izy koa ireo agnabo any volagna fa karakory anao karaha volagna état fédéral état fédéral zavanareo gouverneur anaiky or que raha jiaby nandeha amin'ny état central ay raha jiaby mandeha état central impôt mandeha agny tsisy raha tsy mandeha agny donc azovagny eky zegny azovagny eky zegny tsisy olagny eky zegny donc amare ireo possible andeha i-contrôle va de manjanaka anareo volaniko zegny amare reo i-contrôle va de manjanaka anareo fotony anareo miaccepté boka anareo miaccepté azov ministre haute azov député tsisy araiky masaky mivolagna volaniko aminareo zegny or que vahoaka nisafidy anareo agnano porte parole ndreo ny ady délestage olo jiaby mialamboetsy adiogoserazy un peu partout tsisy député araiky nasaky mivolagna izy koa tsy afaka andro Christian volaniko aminareo zegny ndraiky citeny le reste mangigny jiaby fotiny ninareo normal boka zegny ninareo normal par contre andeha iady mahazo 4-4 niany mahazo ino raha niany anareo jiaby mitrangana ampanonga soa volazonareo vous ne méritez même pas un ariary anareo député ao à Madagascar. Vous savez ce que vous méritez? Atao karaha en Colombie, atao karaha amin'ny Amérique du Sud, alatsika agnaty poubelle anareo. Alatsika agnaty poubelle anareo. La faute nareo en premier Madagascar tsy mandroso. Aia mention de sociaux. Fa hitanareo tsy manjary, anareo micontinue fa tsisy araiky masaky mivolagna volaniko zegny. Fotony anareo nazy place, or que tamin'ny propavandy, ino raha tsy nivolagninareo? Ino raha tsy nivolagninareo? Ny anty, le monde entier mahefa Madagascar mijaly. Madagascar mijaly. Olo jiaby mangigny. Étudiant mangigny. Irmera bio mangigny jiaby. Député mangigny, ministre tsisy araiky tsy mangigny. Tianareo karaha mijaly jusqu'à tianareo zao. Tianareo misy marady dans la famille nareo, ndre vola fo andeha itahizy tsisy aminazy. Zanakanareo tsy ampianarigny tsara, asa tsisy aminareo. Tianareo raha karaha zegny? Non, je suis désolé. Je suis désolé, ça me va pas. Ça me va pas. Donc, j'aime un comme Christian, comme Naroje, je suis désolé. C'est un des seuls députés, Blanco, Madagascar, bon, massacre mes voulmes. Le reste, vous ne servez à rien. Vous méritez même pas à nettoyer des chiottes. Hein? Vous méritez pas. Za démissionné, est-ce que za député, za tsy mivolagna karaha io, za mangigny, délestage avoa raha ty mandro, non, za démissionne, vous servez à rien. Anareo mangalatra volan'ny vahoaka tout simplement. Anareo mangalatra volan'ny vahoaka, zava le caisse, trésor public est vide, tsisy vola. Tsisy vola. Zegny anareo magneky, vary otrino kapokany vary. Bon, j'ai une vidéo naka, franchement ça... Justement, raha zay fa nivolaniko le problème atsika vahoaka volaniko aminareo zegny, tsy saraiky volaniko, mila misy lohany, misy lohany, fa hainareo ireo io, ils ont un problème psychologique volaniko aminareo zegny. Fa lohany ty, aloha tapahagna lohan'izy ty, tu vois, zegny amizay tokony mampitsiky stratégie hafa boka atsika. Fa hitanareo mpianatra université misy tany mpiasa université nihetsiky. Nagnino tsy université jiaby tokony nihetsiky tamizigny ne?
olo fa nagnamia miambigny koa miambigny araiky igny alefa agny amizay maramila jiaby amin'ny université io amizay voldroigny anao koa agnano aty. C'est pas comme ça, désobéissance zeng, ça fait partie. Izy koa olo en face naro io corrompu, vous avez le droit de désobéir. Donc, université nietsika. Exemple zio, zam volagna aminareo, amare grève de taxi eto à la Réunion, mais toute la France. Azonareo zegny. Ah? C'est toute la France qui fait. Antikany, délestage, Tananarivo niany mihetsiky, Diego tsy mihetsiky. Karaha tsy victime délestage Diego. Nosibe tsy mihetsiky. Or que tokony olo jiaby ne mihetsiky. Tant que olo jiaby tsy mihetsiky, ben ils ont la force volaniko zegny. Mihetsefa boka olo jiaby. Déjà force sous-effectif. Anareo tsy mahazo karama bio. Mihetsefa en même temps. Io tsisy mila lohany fa hainareo ro tsy mazaka démocratie zavanareo. Monsieur le maire iagnindreo maire Diego iagnindreo. Ro tsy mazaka démocratie. Le problème ireo mavozo vahoaka zegny amezandreo pression vahoaka koa mavozo ro. Maramila amizay je maramila niany colonel Charles mivolagna mare misy colonel hafa mivolagna afaka mare gendarme mivolagna avy eo je ohatra que c'est vous les gardiens du pays. Anareo nagnapetraka anjy radio io c'est votre devoir magnadoso anjy radio io miaraka ny mamy raha vatomanga jiaby igny. C'est votre devoir. Bien sûr, mon frère. De toute façon, déjà prisonnier politique. Non, pays démocratie, il faut libérer le 26 juin. Oui, on a prisonnier. Mais la révolte, quoi, on a diable, il y la prison. Anareo koa emprisonné bêtement. Tsisy procès nazonareo. Juste anareo contre le système, anareo mipidikinjeo agnatin'ny prison. Déjà je suis désolé. Zafa tienao de toute façon firy prisonnier mato. Eko za agnatin'ny prison za ndeha vonendreo ambilafo au moins j'aurais essayé. Naty zegny au moins niady izy. OK. J'ai d'atiavako. En tant que maramila, mon rêve le plus fou, c'est de mourir sur un champ de bataille. Tu mouriras bêtement. Fahitatsika Madagascar, tu mandroso azov, tu maeva Madagascar, tu androso. Tu vois? En tant qu'artiste, non, tsisy ramandrary. En tant que médecin, en tant qu'avocat, en tant qu'homme politique, en tant que tsisy avenir. En tant que sportif, tsisy avenir anao. Ka anao agneky, ireo mpitondra aby io, aleo anao mandeha l'école, zanakanazy mandeha l'école ivelanay, nagnino tsy alefa na l'école à Madagascar ao zanakanazy. Hainy boka. En même temps, anao président de la République, anao masaky mivolagna, j'ai pris zanaka la nationalité française pour l'avenir de mes enfants. Anao président de la République, ça veut dire agnatin'ny lohanao fa à Madagascar tsisy avenir. Anareo mbola mivolagna koa tsara raha ataon'Andry Rajoelina tsara. Zegny volaniko anareo diaspora jiaby io mankaty Andry Rajoelina. Allô, mipody à Madagascar agny anareo. Anareo jiaby mankaty izy, fôtony misy mankaty boka anareo. Mipodiana à Madagascar alohany areo miaccepter karama 60 €. Ambila zay tsy mankaty izy mivolagna izy. Anareo ndraiky koa mankaty izy, ambila anareo avantage jiaby ivelagna États-Unis jiaby karaha sportif, aleo mandehana agny. Mipody à Madagascar agny amizay anareo magnano vavanareo.
ambilanareo olo tia andeha ivelany ndeha za avenir ny zanakandreo que ce soit Mayotte que ce soit Maurice ambilanareo libre reo anareo fitiavanareo Andry Rajoelina mipodiana hany anareo même za misy moyen za tsy tia pody à Madagascar même retraite naka volaniko non je peux pas vivre, c'est pas possible volaniko faut dire ça tu es privé za avant j'ai été privé, pourquoi je vais me priver jamais de la vie angovinaka nihetsiky za tsy te privé boka donc zay mbola mankatia Andry Rajoelina eto atsika diaspora volaniko mankatia izy alevanareo karamanareo 1400 € alevanareo billet aller simple mandehana mipody à Madagascar oui mbola amizay zay mivola zay tsy maintsy volagna fo boka zay tsy maintsy volagna fo azovagnaika en 2025 rano-dralian'ny vahoaka en 2025 aty anao magnano même pas 300 mètres anao fa misy la fontaine anao miboboka rano tu vois bojo aty zavanareo cyclone papapa cyclone zava-jirodria fa mandeha izy io tsy jiro tsy mandeha même internet amezandreo boîtier non ro mahita raha fo atsika ndraiky non tsy raha non il faut arrêter franchement il faut arrêter voleza fitiavan-tegna système central fitiavagna tegna io tsisy miambigny intellectuel zegny fa comment ça ireo fa mangalatra intellectuel à Madagascar agny magnano affaire alatra ro mahay mpagnarivo fo anareo miposireo i anareo mahay masikeny fo la vie-ndreo mahay tsara fo ninareo ndraiky mahay robaka fo donc c'est ça Madagascar zegny tiavanareo Madagascar so anareo diaspora eto volaniko tianareo compatriotika ao mahantra tsisy raha misy amindreo eo nareo ravoravo fotony anareo koa vita avy mandeha magnano vacances atsika magnanognano poerapoera io c'est ça la vie c'est pas la vie avec moi ça je vous dis franchement c'est pas une vie ça c'est pas une vie mentra za mahita raha karaha io non je suis désolé marigny za tsy mavita mais za magnefa impôt Madagascar tsy maro tsy endriky vitako raha maro fotiny même olo vogna anao fa non za tsy navita volamo za tsy navita je dois faire plus atsika diaspora tokony mavita plus karaha ataon'ny Palestine miady admettons en France ro mitrangana amy drapeau lo tsika iady avy izy io le 26 juin ino diaspora andeha hagnano la fête le 26 juin anareo zio volagna fa tsika indépendant nagnino atsika mavita mivory magnano la fête nagnino ndraiky atsika tsy mavita mivory mivolagna raha tsy manjary misy à Madagascar ao io tsy vitako zaza raiky io tsy vitan'ny Persia zaraiky io tsy vitan'ny Zokibe zaraiky io tsy mivitan'ny Ndaoma zaraiky c'est pas comme ça non je suis désolé à un moment donné il faut se réveiller io tsisy raha la io tsisy raha latsika boka agnabolinagnitra agny vita non c'est pas comme ça à un moment donné il faut se sacrifier oui atsika iambigny ao fo zala avenir any zanakatsika karakory dikan'zegny zanakatsika ijalijaly plus katsika koa ne faites pas des enfants io za magnaraka Andry Rajoelina ka za magnano kaza miteraka anareo zio ravoravo hita zanakanareo mijaly zanako hoe nde lamba reto fo tsisy aminazy karakory eka amezako volagna amezako goûter inazy ty non je suis désolé en tant que parent j'accepte pas ça
za tsy miaccepte ambla koa za tsy mihinan-kanigny ambla za koa tsy mivanga lamba sitrany zanakanahy tsisy jamais de la vie za tsy privé zanakanahy. Donc je suis désolé franchement antsika koa tsy mihetsika eo nefa nitsika sérieusement non nitsika boka fa nefa génération ny zanakatsika zay le problème nandraradio nefa niprepareny ninazy fa niprepareny zanakanazy fa minégocier karakory volamena atsika mizaha eo fo nianatsika vola andraradio le tanja zanakanazy bien sûr anareo andinika ouais za tia la fête à condition nareo volaniko zegny depuis 94 jusqu'à 2017 volaniko aminareo zegny izy koa la fête zegny tia magnano la fête za fa za tsy mandeha fête fête à l'armée ao fo fête fête à l'armée firy taogno za tsy mandeha ta Madagasikara firy taogno za nagnano sacrifice za nagnano sacrifice tsy mandeha Madagasikara za or que misy la famille naka tagny même re mandreniko ty tsy hitako pendant 10 ans mamako petsaka mesy za petsaka Fréjus pendant 10 ans za tsy mahita re mandreniko des fois za tsy mahita za c'est sacrifice atsika koa tsy misacrifie à un moment donné volaniko io tsisy raha azotsika jamais de la vie misy sacrifice anao mifoha maraindraigny à 4 heures du matin mandeha miasa au moins non mifoha maraindraigny à 4 heures du matin et non pourquoi tu vas travailler avec un salaire bien tu vois pas 65 euros même pas 100 euros tsy proportionnel am karama à Madagascar vidindra à Madagascar vous rendez compte misy raha mora Maurice toy zay à Madagascar or que salaire en Maurice tsy midindro 250 euros si je me trompe pas allez maximum 300 euros misy raha mora Maurice comme misy raha mora eto à la Réunion toy zay à Madagascar ndraiky tia gnano prix ni la Réunion soit tia gnano prix ni France hitako raha zay. Donc on n'arrivera pas amenao tsigny olo mivanga automobile exemple mivanga meuble mivanga raha jiaby boka la Réunion ty alefandreo Madagascar ro andeha andafy tsy maintsy atao lafo pourquoi parce que pipenareo zay amin'ny dédouanement volany dédouanement amizay mandeha ia Antananarivo eo amizay milomay olo jiaby alotsika andeha Antananarivo fa tomobile mora Antananarivo or que zay magnano dédouanement izy Diego Suarez tomobile mora Antananarivo nagnino tsy Diego Suarez izy moramora siramamy sira zavanareo prix ny sira Antananarivo zavanareo prix sira à Diego. C'est là que vous dites mais il y a un problème dans ce pays mbola tsy hitany masonareo koa zegny mbola tsy hitany masonareo koa zegny zavanareo Antananarivo aboarindreo lalagna jiaby amboarindreo raha jiaby tatata izy koa fa magnano grève olo jiaby fa apody de l'estage nagnino amitsika tsy ampodindreo c'est normal nagnino vola jiaby mandeha hagny impôt jiaby mandeha Antananarivo izy koa nandeha Antananarivo zay ny volaniko nazaveko toeto zegny vola jiaby mandeha Antananarivo ok milliard ok zegny atiavako état fédéral volaniko aminareo zegny milliard pa sambolo miza ok gouverneur jiaby tout est transparent bon atsika andeha agnamboatra ty ok tu vois transparence olo jiaby ty budget telle province ty budget telle province ty budget telle province za tsy mijery izy koa impôt jiaby mandeha Antananarivo azonareo zegny za tsy mijery le problème aujourd'hui budget jiaby mandeha Antananarivo mietiny province sasany jiaby mietiny province sasany jiaby après amizay Antananarivo volaniko aminareo zegny le système io tsy Antananarivo jiaby mahazo raha zegny les plus démunis ils sont encore plus mal que atsika boka amin'ny province
zegny aveny 400 ia Antananarivo. Faut fa bloqué zava pris exemple fondrin-tragno Antananarivo. Fondrin-tragno Antananarivo. Imaginez. Victime d'erreur quoi. Faut maro loatra olo or que tragno tsisy. Au lieu que raha io alefa ty bon, azo mba volagna fa état fédéral olo baka Diogo tsy mahazo mandeha Toliara, olo baka Toliara tsy mahazo mandeha Antananarivo. Azo mba volagna zay. Zay boka ataonareo agnatin'ny lohanareo fa andeha agnavakavaka. Andeha agnavakavaka. Donc, za volagna aminareo, le seule solution intellectuelle maro maventy olo nikora zay nikoragna tamin'olo aby zegny volagnindreo izy koa tsy état fédéral karaha système Australie. Madagascar c'est le 4e île le plus grand au monde. Australien vola izy koa tsy état fédéral Madagascar anjay ino raha volagniny intellectuel boka ia état fédéral ampandroso Madagascar. Izy koa tsy état fédéral io tsy mandroso Madagascar. Tsy adala olobe taloha fa nivolagna raha zegny. Mais juste olo maro madiniky mandeha commande fitiavagna corruption tout simplement. L'état fédéral nourrit la corruption. Andraduel tsy mavita amitana Madagascar. Be Madagascar tsy vitan'Andry Rajoely mitondra io. Surtout olo ankilanazy za volagniko aminareo zay iry ministre, iry député dia misy olelaka aminazy. Ah oui. Karakory amboaritsika mpamavaka. Mbila tseniko président. Ataova raha hafa-tseniko président. Karakory Diego. Zay tianao président. Tsisy raha manka aminareo. Tsisy raha manka ty président. Zavanao koa avy président. Olo maro andeha hitrenanao. Anao Sibe ao, olo maro andeha hitrenanao. Forcegna olo zegny. Fikambanana jiaby aloha. Forcegna olo. Président avy. Tiany bahoaka, mambahoaka za ty. Mais président tsara magnano. Nagnino mba ro olo aby ty mitretre mahantra fa ireo ndraiky mbola tia za fo. Ny forcegna ro président e. Ny forcegna karaha anao ny forcer olo tsy mandeha miasa. Macron navy aniso tsy nandeha miasa vaza. Azov tsy miasa o. Sommet ni l'océan Indien. Azov tsy miasa o. Olo jiaby miasa. Olo jiaby miasa. Anao ndraiky tsy nalefanao l'école tcheky, tsy nampiasainao olo. Après amizay anao tipany Macron. Macron tsy araka aminao. Nde ino raha ty volagninao? Macron tsy mijery anao. Macron il a d'autres chats à fouetter. Il fait de problème en France. Il a des avananao. Il a voulu Macron resca terra contre Donald Trump. Ils ont annoncé que Donald Trump bastuliar ante mesano bastuliar de Donald Trump. Or que razé fait danger. Tu sont tu m'as a zona sakni vulna bastuliar. À l'état central, mi contre bastuliar, ci sareko. Ci sareko. Anaro fa nahita député à Fakanjo Christian de qui cité ni vulna resca bastuliar, ci sareko. Voilà. Donc, je suis désolé, seule solution, c'est l'État fédéral. La seule solution à Madagascar, l'État fédéral. Anaro voulait intellectuel, tu sais intellectuel à Madagascar. Tu sais intellectuel. Fan vlaini colonel Patrick, anaro diap, sasano, mivanga diplôme. Zench mampandjus Madagascar. Faut-il à la tête du pays déjà fa corrompu. Diplôme fa corrompu. Donc, je suis désolé, Tchandus Madagascar, est-ce qu'on peut l'État central? La seule solution est État fédéral. Voilà. J'ai vidéo, c'est pas parce que j'ai vlanko za tireng naro za timza miasa ntegna tiko vlanko. Dinda ça petka antragno fo non, je suis désolé, j'arrive pas. Tu m'as miasa fo. Même retraité zay.
zegny edy la chance aty edy e, zegny la chance maramila. Anao retraité mbola mahavita miasa anao. Anao mahavita miasa, igny avantage, zegny raha tadiaviko misy a Madagasikara ao. Zegny raha tadiaviko misy a Madagasikara, olo ravoravo mandeha miasa. Fa tsy hain'ny fanjakana ty fa l'argent appelle l'argent. Ampanonge karaman'olo baka. Ampanonge vidindra olo tsy mijery. Olo tsy mijery. Ampanonge karaman'olo, ampanonge vidindra olo tsy mijery volaniko aminao zay. Qu'est-ce que vous allez gagner? Impôt amizay ampanongenareo. Olo tsy mijery volaniko, olo midépense surtout amitsika ao. Surtout à Madagascar, olo midépense fo. Ils sont pas couillons. Ampanonge karaman'olo. Tout simplement. Ampanongenao, exemple ataonao même 1000 euros karaman'olo. Exemple, ataonao fa essence iro mandeha mivanga. Arô ivanga tomobily, mampidiky vola Madagasikara amizay. Zay tsy adala la France volaniko zay. Amiana aide sociale olo jiaby ty lakafinao. Mipoda amizay mba vola io. Mipoda mba vola io. Anao ivanga frigidaire, exemple, fa pipeny la France anao TVA fa taxe vangonao. Anao nde vanga couche, anao fa misy taxe io. Tu vois? Allo mitirana ro. Ty vola vlagny la France. Ty vola. Io amizay inflation hitanareo fa la France mampidiky vola. Normal. La France il donne l'argent. La France il donne l'argent. Donc, c'est une solution. Donc, c'est l'État fédéral, il n'y a pas d'autre solution. Voilà, c'est une vidéo de Kanyani. Bonne soirée à tous. Bonne soirée à tous.